شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kaum muslimin dan kaum muslimat, shaimin dan shaimat yang dimuliakan oleh Allah. Puji dan syukur sampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillah. Kemudian selawat dan salam kirimkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alayka ya Rasulullah. Bapak dan Ibu para jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Tentu di malam-malam pagi Ramadan ini dan juga di siang haginya awak dianjurkan memperbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya doa awak adalah semoga amal-amal yang telah awak lakukan, baik amal yang awak kerjakan yang awak lakukan pada siang haginya maupun amal Ramadan yang awak lakukan pada malam haginya, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Awak mesti mendoakan itu dan awak mesti berdoa setelah selesai beribadah agar Allah Subhanahu wa taala terima ibadah awak itu. Kalau para ulama-ulama dulu, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, para ulama salaf, para sahabat, para tabi'in, dikatakan mereka bersungguh-sungguh melakukan amal ibadah, bersungguh-sungguh melakukan sebuah ibadah, dan ketika mereka selesai beribadah itu mereka risau. Apa yang dirisaukannya? Apakah Allah terima ibadahnya itu atau tidak? Misalnya awak puasa, tiba waktu berbuka lah, selesai puasa awak berbuka di waktu maghrib, maka ini berada dalam kerisauan. Apa yang dirisaukannya? Kau diterima Allah puasa dan kau. Maka ini risau itu, makanya bersungguh-sungguh dalam berdoa, meminta kepada Allah supaya Allah menerima ibadahnya itu. Maka itu adalah salah satu kewajiban awak setelah selesai beribadah, memperbanyak doa. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kalau orang-orang soleh dulu tentang Ramadan mereka, setelahnya puasa Ramadan sebulan, salat tarawih sebulan, kemudian membaca Al-Quran sekian kali khatam mungkin, kemudian segala macam amal ibadah yang dilakukan di bulan Ramadan maka setelah Ramadan 6 bulan lamanya, tidak seketik, tidak seorang tahu dah, 6 bulan lamanya siang dan malam tiap hari mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah terimalah amal-amal soleh dan di bulan Ramadan petang. 6 bulan lamanya tu yang tak mereka bonti-bonti berdoa, saking harapnya mereka agar ibadahnya itu diterima, dan kemudian mereka takwi kalau seandainya ibadahnya itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan awak bisa mencontoh para ulama salaf dan orang soleh zaman dulu itu. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari ketikanya pulang ke rumah salah seorang istrinya, yaitu ke rumah Siti Aisyah. Ketika sampai di rumah Aisyah itu, nampak dari Aisyah Rasulullah pulang dalam keadaan gembira, mukanya cerah, sebentuk tidak ada beban pikiran, tidak ada beban sesuatu yang ada pada diri Rasulullah. Artinya Rasulullah fresh, gembira dan bahagia ketika pulang itu. Maka setelah Rasulullah duduk, kemudian Siti Aisyah mendekati Rasulullah. Apa kata Siti Aisyah? Ya Rasulullah, doakan wadan kepada Allah agar Allah mengampuni dosa-dosa dan. Langsung Rasulullah angkat tangan. Kemudian Rasulullah berdoa, Allahumma ufir li Aisyah ma taqaddama min zambiha wa ma ta'akhir wa ma ta'akhir
wa ma asrat wa ma a'lanat. Ya Allah, ampunilah seluruh dosa Siti Aisyah, baik dosanya yang telah berlalu maupun dosanya yang akan datang. Dosanya yang secara sembunyi-sembunyi walaupun dan dosanya yang telah terang-terangan. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, menengok Rasulullah mengangkat tangan. Kemudian Rasulullah mendoakan Siti Aisyah agar Allah mengampuni seluruh dosa-dosanya. Maka Aisyah gembira. Kegembiraan Aisyah itu nampak daripada Aisyah golak. Sampai golak terbahak-bahak. Dijelaskan oleh para ulama hadis tentang kondisi Aisyah pada waktu itu, sampai kepala Siti Aisyah tak takut-takut dia golak. Kemudian Pawi Aisyah nampak bergoncang-goncang dia golak itu. Maka Rasulullah heran. Dan Rasulullah bertanya, wahai Siti Aisyah, kenapa engkau? Apa jawaban Siti Aisyah? Ya Rasulullah, sonang bono hati dan menengok engkau berdoa tadi. Menengok engkau mengangkat tangan, engkau mengucapkan doa-doa yang dan dongaukan, maka sonang bono dan bahagia bono dan sehingga tabuk dan golak seperti kau. Para jemaah yang dimuliakan Allah, apa kata Rasulullah? Wahai Aisyah, wallahi innaha la du'ai li ummati fi kulli salatin. Wahai Aisyah, demi Allah, bersumpah Rasulullah, demi Allah, sesungguhnya doa yang seperti dan baca tadi adalah doa yang dan baca untuk umat dan setiap pada melaksanakan solat. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, Aisyah saja sekalinya mendengarkan doa itu dari Rasulullah, sekali dengar Aisyahnya gembira luar biasa Aisyah. Ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan doa itu setiap beliau melaksanakan salat untuk umatnya. Ya Allah, ampunilah seluruh dosa umatku, dosanya yang telah berlalu dan dosa yang akan datang, dosanya secara sembunyi-sembunyi dan dosanya terang-terangan. Itu dan baca setiap wadan salat, kata Rasulullah kepada Aisyah. Sampai Rasulullah bersumpah, wallahi, padahal kalau Rasulullah tidak bersumpah, awak 100% yakin dengan ucapan Rasulullah kau. Tambah dia dari Nabi bersumpah, itu menunjukkan betul-betul. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, andaikan waris sahabi ucapan Rasulullah tadi, wadan berdoa untuk umat wadan, setiap wadan solat, doa seperti yang dibaca kepada Siti Aisyah tadi, maka andaikan warenungkan wahayati warasapi, maka justru awak bahagia dan gembira yang luar biasa. Siti Aisyah sekalinya mendengarnya sampainya terbahak-bahak, sampai tertaku-taku kepala dia golak, sampai bergoncang-goncang pawinya. Apalagi awak tiap hari didoakan Rasulullah fi kulli salatin, setiap wadan dalam melaksanakan solat. Tidak disebutkan solat wajib dan solat sunat, solat siang hari dan solat malam hari. Artinya itu Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, Rasulullah mendoakan awak agar Allah mengampuni dosa awak setiap beliau melaksanakan solat wajib 5 kali dalam sehari semalam. Setiap beliau melaksanakan solat sunat siang dan malam, tak terhitung jumlah lewat dah. Puluhan kali dalam sehari Rasulullah itu mendoakan awak agar Allah mengampuni dosa-dosa awak. Para jemaah yang dimuliakan Allah, dari kisah yang singkat itu banyak pelajaran yang bisa awak ambil, yang bisa awak teladani, yang awak renungkan. Di antaranya Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, betapa mulianya akhlak Rasulullah itu. Rasulullah itu disebutkan orang yang suka membaik, orang yang pemurah, sehingga kata Ali bin Abi Thalib, tidak ada satu pun manusia yang datang kepada Rasulullah menyampaikan hajatnya kecuali ia pulang dalam keadaan mendapatkan apa yang diinginkannya. Artinya Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, tidak ada orang yang datang kepada Rasulullah ia ada perlu, mungkin ia minjam piti, mungkin ia minta piti, mungkin ia minta makanan, mungkin segala macam minta nasihat dan segala macamnya. Pokoknya asal ada orang datang kepada Rasulullah menyampaikan kebutuhannya, maka kata Ali bin Abi Thalib, tidak ada di antara mereka yang pulang
meninggalkan Rasulullah dalam keadaan kecewa karena tidak mendapatkan apa yang diinginkannya. Artinya adalah seorang yang datang meminta di bait Nabi. Banyak meminta harta benda, meminta piti, meminjam piti, banyak meminta nasihat dan segala macamnya. Pasti di bait Nabi, tidak ada yang kecewa. Kau pemurahnya Nabi, kau akhlaknya Nabi. Nah, Jo Aisyah tadi nampak dia, ya Rasulullah, doakan wadan kepada Allah agar Allah mengampuni dosa-dosa, dan langsung angkat tangan Nabi. Tidak ada jedahnya dah. Tidak ada menunggu waktu dah. Doa apa pula Aisyah? Apa bangkit pula kau doakan? Tidak ada kalimat itu dah. Nah, nantilah Aisyah sore dan doakan. Tidak seperti itu dah. Kini diminta dari Siti Aisyah, langsung Nabi mengangkat tangannya. Selesai Aisyah meminta, ya Rasulullah, doakan wadan kepada Allah agar Allah mengampuni dosa-dosa, dan selesai permintaan Siti Aisyah, langsung tangan diangkat. Allahumma ufir li Aisyata ma taqaddama min zambiha wa ma ta'akhir. Langsung mengangkat tangannya, langsung mendoakan Siti Aisyah. Itulah contoh pemurahnya Rasulullah. Dalam riwayat dikatakan Rasulullah itu sangat pemurah. Copek membaik, lebih copek daripada angin. Lebih ketika di bulan Ramadan. Pemurah Rasulullah itu, pembaik Rasulullah, suka membaik Rasulullah itu, tapi ketika di bulan Ramadan, lebih suka membaik. Nah, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, bukankah Rasulullah contoh teladan awak dalam kehidupan? Kalaupun tidak bisa awak persis seperti Rasulullah, siapapun yang datang tidak ada yang kecewa. Setidak-tidaknya awak berusaha untuk menjadi orang yang pemurah. Awak berusaha untuk menjadi orang peduli. Awak berusaha untuk menjadi tidak mengecewakan orang, menggembirakan orang. Kan awak kadang-kadang kodok memberikan kecewaan kepada orang. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, ada hadis Rasulullah, siapa yang menggembirakan seorang Muslim, maka nanti Allah gembirakan dia di kiamat. Siapa yang mengecewakan seorang Muslim, Allah kecewakan dia nanti di hari kiamat. Siapa yang melapangkan seorang Muslim, Allah lapangkan dia nanti di hari kiamat. Siapa yang menyempitkan seorang Muslim, Allah sempitkan dia nanti di hari kiamat. Kaum muslimin, para jemaah yang dimuliakan Allah, maka itu yang pertama, pelajaran yang bisa awak ambil, Rasulullah itu sangat pemurah. Maka secara beransur-ansur awak merubah diri awak ambil pelajaran dari situ, awak berusaha untuk memudahkan orang. Awak berusaha untuk melapangkan orang. Awak berusaha untuk membahagiakan orang. Rasulullah ketika datang orang kepadanya untuk meminta, untuk meminjam, Rasulullah itu tidak selamanya punya orang. Maka kata Siti Aisyah, semenjak Rasulullah pindah ke Madinah kok, tidak pernah dalam 3 hari inyo makan dalam keadaan konyang batu-tuik. Agi ko makan konyang, cukup makan 3 kali sehari. Esok pagi 3 kali sehari, esoknya 3 kali sehari. Tidak pernah seperti itu, kata Siti Aisyah. Ko hari ko konyangnya makan 3 kali sehari, esok pagi mungkin 2 kali sehari dah, atau mungkin sekali sehari. Menandakan kehidupan Rasulullah itu bukan kehidupan yang berlebih-lebihan. Tapi Rasulullah tidak miskin. Jangan salah paham awak, karena banyak orang yang salah paham Rasulullah itu miskin. Rasulullah tidak punya apa-apa dah. Sampai itu makannya Rasulullah tidak ada dah. Rasulullah bukan miskin, Rasulullah orang kaya. Banyak para sahabat yang memberikan hadiah kepada Rasulullah. Rasulullah boleh menerima hadiah, keluarga Rasulullah boleh menerima hadiah, tapi tidak boleh menerima sedekah. Haramnya menerima sedekah, haramnya menerima zakat. Kalau hadiah boleh, sebanyak-banyak uanglah yang memberikan Rasulullah hadiah. Tapi ketika dapat hadiah ko melimpah banyak, pagi dapatnya, sore lebih. Di mana habisnya? Royal Rasulullah tu enggak, dia bagi-bagikan ke uang. Sehingga pagi ada seorang sahabat yang menengok, ada sahabat yang datang dari luar kota Madinah menyampaikan hadiah kepada Rasulullah berupa makanan yang banyak, piti yang banyak pada pagi hari. Tapi di sore harinya Siti Aisyah berhutangnya ke kedai
untuk mereka masak pada sore hari itu, pada malam hari itu. Nah, itu menunjukkan apa yang ada pada Rasulullah, dia bagi-bagi. Kaum muslimin, para jemaah yang dimuliakan Allah. Kemudian pelajaran yang kedua dapat awak. Di samping Rasulullah tadi pemurah, apa siapa memintakan bayinya, pelajaran yang kedua adalah kenapa Rasulullah tu mendoakan awak setiap waktunya solat. Padahalnya tak pernah bosan je awak dah. Awak tak pernah bosan je dah. Kenapa dia bisa mendoakan awak? Bahkan dia doakan setiap dia solat siang hari dan malam hari, solat sunat dan solat wajib. Pelajarannya adalah menandakan Rasulullah sangat mencintai umatnya. Rasulullah sangat mencintai awak, sangat merindukan awak, sangat menyayangkan awak. Walaupun awak tidak pernah bosan je, Rasulullah sangat rindu dan sangat sayang kepada awak. Sehingga Rasulullah mendoakan awak setiap waktu solat, siang dan malam sampai mati beliau. Nah, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, rindu dan sayang Rasulullah kepada awak. Banyak buktinya Rasulullah itu merindukan awak, menyayangi awak. Satu di antaranya mendoakan awak tadi setiapnya solat. Yang kedua, banyak bukti-bukti Rasulullah merindukan awak. Tak akan cukup hari semalam kau untuk menceritakan itu dah, tapi nak cerita beberapa buah aja. Yang kedua, bukti Rasulullah rindu dan sayang kepada awak, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Ketika beliau akan meninggal, sedang menghadapi sakaratul maut, Rasulullah merasakan sakitnya mati. Sakit beliau rasakan mati itu. Apa kata Rasulullah? Ya Allah, andaikan ceneko rasa sakit mati itu, ceneko yang dirasakan di umat dan nanti, ya Allah, maka pindahkan seluruh rasa sakit mati yang akan dirasakan umatku kepada wadan. Biarlah wadan menanggung kini kau. Inyo seorang menanggung penderitaan awak sebanyak itu. Nah, ucapan itu keluar hanya dari orang yang mencintai. Inyo terlalu mencintai awak, tidak menginginkan awak menderita, maka biarlah inyo menanggung penderitaan itu. Sama juga mama, ketika anak awak sakit, masih dalam gendongan atau masih usia TK, badannya angin, nyoba selemo-selemo, nyoba batuk-batuk, angin pada badannya, inyo orang-orang. Wak angketnya, wak poluknya. Apa yang ucapkan waktu itu? Seorang ibu yang mencintai anaknya, apa yang diucapkannya? Ya Allah, pindahkanlah penyakitnya ke Qadan. Biar wadan menanggungnya. Kenapa ibu sampai bisa mengucapkan itu? Padahal anaknya sakit, anaknya badannya angin segala macamnya. Karena awak mencintai anak-anak awak, merindukan anak awak. Awak tidak ingin anak awak menderita. Biarlah awak dan menderita daripada inyo menderita. Biar awak dan sakit daripada inyo. Daknya sehat aja inyo, pindahkan penyakit wawadan. Nah, itu kan diucapkan oleh seorang ibu yang merindukan anak, yang menyayangkan anaknya. Nah, jadi itulah Rasulullah itu kira-kira. Lebih sayang Rasulullah daripada seorang ibu kepada anaknya. Rasulullah lebih sayang kepada awak. Kemudian bukti sayang Rasulullah kepada awak di yaumil mahsyar nanti, manusia yang paling sibuk itu adalah Rasulullah. Apa yang disibukkannya? Bukan persoalan beliau. Beliau tidak ada persoalan di yaumil mahsyar. Beliau manusia yang paling dihormati, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang disibukkannya adalah sibuk menengok keadaan umatnya. Ketika umatnya ditimbang, beliau togak di tiang timbangan itu. Kau timbangan sebelah kanan dan kau timbangan sebelah kiri. Kau tiangnya. Dikatakan oleh Ibnu Qudamah dalam kitabnya, Rasulullah togak di tengah tiang-tiang itu, menyaksikan prosesi amal awak sedang timbang. Apa beliau ucapkan? Ya Allah, borikkanlah timbangan sebelah kanan. Ya Allah, borikkanlah timbangan kebaikan. Ya Allah, borikkanlah timbangan kebaikan. Diucapkannya itu sampai selesai ditimbang amal umatnya itu. Dan tentu si A itu lebih baik amal kebaikan dari keburukannya. Ketika meniti Siratul Mustaqim, Rasulullah lah sampai ke sebuah orang, lah berada di depan surga. Sewaktu inyo akan menikmati segala macam kenikmatan, tapi hati beliau tidak tenang, pikiran beliau tidak tenang.
kerana menengok umatnya akan meniti siratal mustaqim. Contoh apa keadaannya? Maka Rasulullah togak di pangkal jembatan yang disewang setan. Kemudian beliau perhatikan umat yang meniti jembatan itu. Beliau selalu berucap dan berdoa, Allahumma sallim fi ummati, sallim fi ummati, sallim fi ummati. Ya Allah, selamatkan umatku, selamatkan umatku, selamatkan umatku. Nah, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, itu kan tanda beliau mencintai awak. Luar biasa cinta Rasulullah kepada awak. Maka kewajiban awak adalah awak mencintai Rasulullah pula. Bapa caranya supaya cinta rindu awak kepada Nabi? Awak adanya merindukan Nabi, mencintai Nabi, selalu membayangkan kehidupan Nabi, perjuangan Nabi. Nah, bapa cara supaya cinta dan merindu awak muncul kepada Nabi? Cinta yang betul-betul mendalam, rindu yang betul-betul hebat. Yang pertama, Bapak dan Ibu, agar cinta rindu awak itu muncul, tumbuh kepada Rasulullah. Yang pertama, banyak sebut namanya. Tiap hari, tiap waktu sebut nama Nabi Muhammad dalam salawat awak. Awak bersalawat kepada Rasulullah setiap waktu. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Apapun kondisi yang terjadi, sedang duduk, sedang berjalan, sedang berbaring, sedang menunggu waktu untuk solat, sedang berjalan dari masjid pulang ke rumah, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Di atas kenderaan dan segala macamnya, ucapkan sebanyak-banyaknya dalam sehari-hari selawat kepada Rasulullah. Setiap awak mengucapkan selawat, insya-Allah akan muncul rindu dan cinta awak kepada Rasulullah. Yang kedua, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, selalu baca sejarah Rasulullah. Ndaknya awak di rumah punya buku sejarah. Ada di Masjid Pasau, di Masjid Tihad, Bapak dan Ibu, sekali selama Ramadan ni sekali sepokan. Setiap hari apa tu hari ada ceramah zuhur. Setiap hari Sabtu nak selama. Buya ceramahnya khusus membicarakan tentang sejarah Islam. Maka beliau menyuruh para jemaah, awak mesti punya setidak-tidaknya sajik buku sejarah Rasulullah. Wak baca tawi, wak baca tiari. Lah sudah selesai baca, dibaca liak. Ndaknya tontu dia awak sejarah perjuangan Rasulullah. Kalau tontu dia perjuangan Rasulullah, pengorbanan beliau dan segala macamnya, maka insya-Allah muncul kerinduan awak kepada beliau. Beliau bersimbahkan darah, beliau persembahkan keringat setiap waktu dan setiap hari, berjalan dalam jalan yang jauh, menghadapi musuh dan segala macamnya, untuk menyebarkan agama Islam, untuk menyelamatkan umatnya, demi cintanya beliau kepada awak. Maka ketika baca sejarah Rasulullah itu, akan muncul kerinduan dan kecintaan awak kepada beliau. Maka jangan sampai awak tidak membaca sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, itulah mungkin yang bisa kami sampaikan, bukti Rasulullah merindukan awak, dan kemudian awak mesti pun rindu kepada Rasulullah. Mudah-mudahan Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, awak betul-betul termasuk umat Rasulullah yang merindukan beliau, rindu serindu-rindunya, sehingga mudah-mudahan rindu itu berbuah nanti kebaikan di yaumil mahsyar, sehingga rindu itu berbuah nanti menyebabkan awak bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam surga. Karena Rasulullah mengatakan, almar'u ma'a man ahbabta. Seseorang itu akan bersama orang yang dirindukannya. Ketika awak merindukan dan mencintai Rasulullah, awak akan bersama beliau di surganya Allah Subhanahu wa taala. Bapak dan Ibu para jemaah yang dimuliakan Allah, itu mungkin yang bisa kami sampaikan. Dan sebelum awak akhiri, itu ada kuis. Kuis Ramadan. Setelah pertanyaannya, apa pertanyaannya? Awak diminta untuk selalu berselawat kepada Rasulullah supaya muncul cinta dan rindu kepada beliau. Sebutkan kalimat selawat yang agak panjang. Selawat kepada Nabi, kepada keluarganya dan kepada sahabatnya. Siapa Nabi? Ucapan selawat kepada Nabi, kepada keluarganya dan kepada sahabatnya. Ucapan selawat. Pakai kau.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala kama Ibrahim barakta ala Ibrahim fil alamin kami tujuh. fil alamin innaka Hamidul Majid. Iko jawabannya yang diminta tidak panjang itulah, tapi beliau jawab yang sempurna. Berikan hadiah. Yang kedua, berusilah. Sebutkan apa-apa yang bisa awak lakukan agar muncul kecintaan awak kepada Rasulullah. Tadi awak sebutkan dua hal yang bisa awak lakukan supaya muncul kecintaan dan kerinduan awak kepada Rasulullah. Silakan. Membaca sejarah Rasulullah, menyebut nama Rasulullah. Membaca sejarah Rasulullah, kemudian menyebut nama Rasulullah atau berselawat. Alhamdulillah. Ya. Iko mama. Mama, awak diperintahkan Allah untuk berselawat kepada Rasulullah. Kemudian siapa yang berselawat kepada, kemudian Allah dan para malaikat berselawat kepada Nabi. Dan Allah perintahkan awak berselawat kepada Nabi. Apa ayatnya itu? Ayat yang menyebutkan Allah, malaikat berselawat kepada Rasulullah. Silakan Kak. Boleh ngomong nih Bang? Inna Allaha wa malaikatahu ayat wa taslima. Ya Kakak. Ya. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, itulah mungkin yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan segala yang sampaikan ada manfaatnya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن